Beberapa hari kemarin sakit lagi. Terus kata dokter sakit apa? Kata dokter disuruh minum obat aja, Pak. Obat apa? Obat darah tinggi. Hah? Kamu sakit darah tinggi? Iya, Pak. Asik. Orderan, Son. Iya dong. Pas kopi habis, pas orderan datang. Bayar lagi. Ya. Asik. Pak, Kaji. Mas John. Mas Pur, anterin saya ke toko buku bisa ndak? Sebentar ya, Mbak. Saya ngabisin kopi dulu. Tapi jangan lama-lama loh, yo. Iya, Mbak. Kopi belum habis, penumpang dateng. Iya. Nggak repot-repot pakai handphone, nggak ngabisin pulsa. Udah, Din. Nyak udah kenyang. Udin, boleh makan buburnya, Nyak? Boleh. Lu habisin dah, daripada mubazir. Lu lagi ngapain, Bob? Ini, Kong, masang kaki gerobak. Bob, lu motongnya kependekan. Kalau kependekan, tak gerobaknya bisa miring. Mana sih lu? Masih ada kayunya? Tidak segini, Kong. Aduh, kenapa, Kong? Tangan gua kesusupan. Susupan apaan, Kong? Ojak. Pak. Gimana kabarnya, Pak? Alhamdulillah, Pak. Tumben kemari. Mau ketemu Tisna. Tisnanya lagi narik penumpang. Kagak, Pak. Ada di rumah. Lagi sakit. Sakit? Iya, Pak. Astagfirullahaladzim. Ini rumahnya, Jack. Iya, Pak. Ya udah deh. Nih, Jack ya. Kagak usah, Pak. Loh, kok nggak usah? Kamu kan ngojek, masa saya gratisan? Kagak apa-apa beneran. Ojek jalan dulu ya. Makasih ya. Assalamualaikum, Tis. Tisna. Waalaikumsalam. Bapak. Tis. Mas Pur, bisa nungguin saya ndak sebentar? Waduh, maaf Mbak, saya lagi ada urusan. Ya wis lah, ndak apa-apa. Niki ongkosnya, Mas. Matur nuwun, je, Mas. Sama-sama. Kamu sakitnya sudah berapa lama, Tis? Udah 2 minggu, Pak. 2 minggu? Maksudnya nggak 2 minggu terus-terusan sakit, Pak. Awalnya teh sakit, terus udah mendingan, terus beberapa hari kemarin sakit lagi. Terus kata dokter sakit apa? Kata dokter disuruh minum obat aja, Pak. Obat apa? Obat darah tinggi. Hah? Kamu sakit darah tinggi? Iya, Pak. Astagfirullahaladzim. Kalau kamu sakit, kenapa Yuli malah pulang ke Pondok Gede? Udin! Iya, Nya. Kita mau jalan jam berapa? Ke tempat refleksinya. Masya Allah. Sebentarnya. Waduh, Bang Udin. Ya, Bang. Lo lagi narik kagak? Kagak. Lo anterin gua ke tempat yang kemarin lagi ya. Refleksi? Iya. Bisa, Bang. Tapi ongkosnya ditambahin ya, Bang. Ya udah, lo langsung jalan sekarang. Siap, Bang Udin. Din, kok si Muna belum dateng ya? Udin tadi udah teleponnya. Kata Muna agak telat karena banyak kerjaan di rumah. Oh, ya udah, tungguin aja. Sini teh manisnya, Nyak mau minum. Kok pahit tehnya? Maafnya, Udin lupa kasih gula. Makasih, John. Sama-sama. Bang Ojak mau kemana? Mau ke Depok, tempat Umi. Oh. Mau aku anterin, Cuy? Boleh. Ayo. Muna. Sama gue aja. John, jauh-jauh lu, John. Jauh-jauh kemana? Kemana? Ke Cikampek apa kemana gitu? Mukamu tuh jauh. Orang Muna udah mau numpang sama aku, ngapain kamu larang-larang? John, Muna udah order gue duluan. Alah, order dari kapan? Udah diem lu, pokoknya Muna udah nelfon gue duluan. Udah, Bang John. Muna nggak jadi ya? Itu siapa? Mas Pur tanya aja sendiri. Mas. Muna, nggak usah. Muna, Muna. Lo udah selesai ngantar Muna? Udah, Bang. Terus lo mau ngapain di sini? Nggak ngapa-ngapain, Bang. Permisi. Diminum atuh. Tuh, Pak. Ya udah, saya minum ya. Maaf, Pak. Cuman air putih aja. Nggak apa-apa, Tis. Tisna, kalau begitu Bapak pamit pulang dulu ya. Iya, Pak. Maaf, saya nggak bisa nganterin ke depan. Nggak apa-apa, ya. Kamunya juga kan lagi sakit. Kalau gitu tolong panggilin tukang ojek aja. Iya, Pak. Pak, saya teh mau minta maaf lagi. Boleh pinjam HP Bapak? Pulsa saya habis. Oh, boleh, boleh, boleh. Punya Bapak aja. Nih, nih tuh, langsung ya. Mbak Surti. Mas Pur. Bob, mau beli gado-gado, udah bisa belum? Mama nggak jualan hari ini. Oh, ya udah Bob. Halo? Oh ini lu, Tis. Nomor lu baru. Gimana? Gue ke rumah lu. Oh ya udah, gue langsung ke sana. Iya, Tis, ya. Udah, Bob. Muna, mau kemana? Bawanya gua ke pijat refleksi. Alamatnya di mana ya, Bang? Kenapa lu nanya-nanya? Nanti saya mau nyusul, Bang. Gua kagak apal alamatnya. Mun, nanti SMS gue ya. Lu kagak lihat gua lagi buru-buru. Iya, Bang. Maaf. Permisi, Mas.